Dutch Springs. ...1980 yılında Pensilvanya'nın Bethlehem şehrinde açılmıştır. Toplamda 200.000 metrekarelik bir alana kurulu olan Dutch Springs, her seviyeden dalgıçın eğitim alabildiği ve yeteneklerini geliştirebildiği bir tesistir. Sadece dalgıçlar için değil, ayrıca genç su merakları için de bünyesinde bir aquapark bulundurmaktadır. Toplam 21 farklı dalış noktası olan Dutch Springs, her yaştan dalgıçın ilgisini çekmektedir. 12 ayın 8 ayı açık olan Dutch Springs, her sene yüz binlerce dalgıcı ağırlamaktadır. Sadece amatör ve profesyonel dalgıçların değil, ayrıca arama kurtarma timlerinin de bol bol tatbikat yaptığı bir tesistir. Bu videomuzda 21 farklı noktadan biri olan Bombardier 600 model uçağın içine dalacağız. Hazır mısınız? Hadi gidelim. Görüntüler 17 Haziran 2018 tarihinde Advanced Open Water eğitimi sırasında çekilmiştir.
Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.